Daluyon. Napalabas, iti panagsarita dana na Marcela ken Vanessa. Dandani na ilawan ti imuno natin ang ipudno ken ni Vanessa. Asibibiyag ni Mateo. Gapu iti nalaos nga asin na iti balasang. Bayat nga isang salaysay ni Vanessa ti pan nakaitagtagainip na ken ni Mateo. Iti sabali a bangir, impakita ni Senyor Ismael ken ni Andreo dagiti igam asimmang pet kalpasan ti panang kontak na iti talken na atao. Kinuna na nga addan tugundaway a maaramat da dagiti nasao nga igam. Nagtultuloy nga rod ti panagsarita dagiti dua. Agingga na ibawing ti saritaan da maipapan iti pagminasan. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Daluyon! Naska na nakarkaro pa'y mapapig sa ti operasyon ti pagminasan. Kasla interesado ak iti dayta na sa uyo kanyak, senyor. Mabalin ka di nga ilawlawag yo pa iti detalye dayta na sa uyo? Nasigurado tan nga do ti maminas iti dayjay a lugar. Isungarod ngayong kagumaan ta ngay naramid ti amin, tapno ag-operaten ti pagminasan sanaya. Wen, senyor. Ibagakan ka, Andreo. Umadupay ti maminas iti dayjay a lugar, no mapapanawan a mamimpinsan, dagiti mamirmiraot nga agnanaed ijay. Sikan amis mo tinagko na, senyor. Saan tayo basta mapapanaw dagiti agindag ijay? Isungarod nga dandag iti armas a maaramat sanaya. Senyor Ismael. Tilangan nasken nga si kaswenta ita. Ket ti panagkalap kadag iti agbalin analimad at tao tayo. Nga isunto ti mabilin no bilang kasapulan. Sige, senyor. Planuan nyo anaimbag no anya ti kasayaatan na maaramin. Kalpasan na. Pakamuandak to itinoan nyaman nga agbalin a desisyon nyo. Kasi tisikot. Awan tinakatlaw ang nakastrega iti pagminasan. Talaga na pintas di dalan ang nasaraka. Mamati at anay gagara ang naaramid day di adalan. Para itian yaman ang paggad a posible magpasamak iti pagminasan. Ngem amok adagiti laeng adda saad na iti pagminasan ti magamboy ti day di adalan. Iti kasta. Adda nakasagana arum waranda. No bilang adda ti mapasamak a paggad ditoy. Pinasayahan. Ituloy ko tagsawar diti pagminasan. Sa dabali, tanakapanglimlimo kas may samot laeng kadag iti nilipag. Amok pa sa amta ka basta mati. Ngam no pekasta. Kasapulak na tati panagal na. Narikatan. Sigurado nga paggada no mabistoda. Napatagsakit diti na si kaso da Andrew kan papa, Yaya Claring. Pagkunaam, Vanessa. Aging gangamin ita kat di pala nagsubli ni papa diti mansyon. Sigud mo tano adda papanan na. Apagbiitlaan kat agsublin adagos diti mansyon. Balasang ko. Baybay amlatan no anyaman ti araramidan ti amam. Tinapatag, kat saan ang makaungat kan ka. Daytay saan kayo nga agsinungbat. Ngamin, siyak ti ad-adda nga apektado no makitkita nga agsubsubang kayo. Ay, pasensya ka ni Yaya. Amomot nga dadagiti banag asaan ko nga ayunan ka ni papa. Nga iso ti makagapo no apay amasansan nga agsubang kami. Maawatan ka, balasang ko. Ngamkas iti kanayon nga ibagakan ka. Amam dayjay. Iso nga aginggat mabalin. Liklikam kumati kanayon amakisubang ka ni senyor. Taaginggat mabalin. Jak kayat adumakkel ti anyaman. Asaan nyo apagkin na awatan. No kasta, boss. Saan mo nga imbaga kini Senyor Ismael? Nga dapay sa balya buyot mo, malaksid ka niya? Saan, Dodoy? Narigatan. Amangan magpanunot pa'y iti saan na nasayat. Kinmay sa?
Nasken nga ilimod ko ti maipapan kadagiti kakadwam. Tada kayon to ti agbalin as secret weapon ko. No bilang tada sa bali amadlaw ko nga aramid ni Senyor Ismael. When no uray asino man nga agbalin akabusor konto. Mawatak noon niya ti kayat mga asawen, boss. Nasaya, Tudoy. Kaya tangay legal kan iti amin ang makaamam mo kanya. Mas kinanataan ang kakanayon, ha? Tanangam titiktignay mo. Laglagi pa nga anyaman nga aramidem wenno pa kay ramanam. Kat sigurado nga agbalat kanyak. Sana bali na mapasubo ka kadwana. Kat siyak ti makagapo. Tanalakalang nga erasunan ka. Di kagdanag, boss. Awan to ti mapasama kadagiti pagdandanagam. Tano bilang addaman maaramid ko. Sigurado nga mo. Kan si ka mismo tinangbilin kanya. Good. Magustuak dayta asungbat mo, Dodoy. Dayta ti kayat kuken ka. Nagsubli ka mat Loreta. Kunak no glayon kanton nga gawid. Mabalin ka diti umyan ditoy, Manuel? Ha? Ni, apay Loreta. Itanyaga po. Kayat ko ti makipagbantay ija asidag ti balay danana Marcela inton rabi. Anya? Ay, sana mabalin Loreta. Napaggad. Amangan na dati mapasama ka saan tayo anamnamain. Narigatan. Pangaasim ko ma, Manuel. Di na ko malabdan. Loreta, siyak kumatidenggam. Kan may isa, da kami ti sigurado ang madaksan ka ni Andreo no bilang tadadaka sa mapasamak kan ka. Apay nga minapampanunutom ti kabsat ko. Kaputa jak kaya't ang madadahal kami kan kuwana. Amok ka napatag kay ti kabsat mo, Loreta. Kat iti kanito nga dadakas ang mapasamak kan ka. Masigurado ka nakasagana mo't ni agaramid iti may kaniwas ni Andreo. Kasta ti panangipatag na kan ka, kas kabsat na. Kuna marimuar ka, sa dino tinapanam. Ija igit ti baybay, papa. Nagpalpalabas sa kiti oras. Asidag lang day jay ti lugar da Marcela. Imposible asaan ka di maga si Jay Balayda. Saan ko nga ilibak dayta, papa? Anya ka maten. Namin anon nga imbagakan ka, ano mabalin. Jakon kaya tamapan kapay iti day jay a lugar. Baybay anak lata ko man, papa. Day talaangan ti pangliwliwak iti bagik. Kan may isa. Apay nga minalapdan na kamapan ijay. Namin ano maten nga imbagakan ka. Delikado iti day jay a lugar. Di ka kadipay laagamak, kalpasan tinapasamak iti anak ni Marcela. Papa, madama tinapig sa abagyo idi napasamak ti kasjay ka ni Mateo. Awan mo ti dawal ti panawon ita? Tapno agdanag ka nga amangan no mapasamak ti kas iti napasamak idi? Basta napaggad iti day jay a lugar. Apay kadi-adi mo maawatan day tangay pagbagak. Maawatak dayta, papa. Sika ti jak maawatan. No apay akanayon nga ibagam anapaggad ijay. Idinto taawan mo ti maipadpadamag asumangbay adawol ti panawan. Ay magtalinapdam ti panggap na paraw. At tanak nga minan ti posible ang mapasamak tatamin daw. Sigurado ang makapungtot ni Andreo no bilang tadatisan na nasayat ang mapasamak ka ni Loreta. Ay naku namon. Kan may isa, talaga mo't anapagkad ti kayat ni Loreta mapasamak. Amangan no iti kaadana dito kat mayroon namot nga dati mapasamak ka saan anasayaat. Ay day tangarod kahit. Isong inlawlawag ko na imbagkan kuha na ti risgo ti kayat na ang mapasamak. Kat na imbaglangan, tanaawatan na ti kayat ko nga ibaga. Yaya, panagkunam. Apay akas lakagura ni Papa Danana Marcela. Awan ti amok arason balasang ko. Kan may sa, sigud mat asaan akagura ni Senyor da Marcela, saan ka di? Kat numapmapan pa'y ije balay da itay kalabas. Day tarod kat. Ngam ita, sabalin ti jar ni Papa. Iso amas daawak. Panagkunak. Kasayatan siguro, no saan mula angan nga ikan iti sabali aka ipapanan, ti aramidan ni Papam. Saan anala ka dayta, Yaya? Amumot no apay, saan ka di?
Sa bagay, maawatan ka, balasang ko. Agyaman no kasta, yaya. Talaga lang amin ajak maliklikan ti agatap iti naidumduma adjar ti amak. Anya ti aramiden nyo ijay, Andreo. Senyor, saan ka agdanag ta sumarong karak lang ijay? Karabagag matin pa siya ijay, saan ka di? Wen, ngem kunak man no di mo kaya ta maamuan ti kaduan, akasosyo ka metlang iti pagminasan. Dagiti agindag ijay ayanda na Marcela ti an nadat amakamu akarama nak ijay pagminasan, senyor. Ngam no ijay mismo pagminasan. Rumbang lang matamamuan damay sa kadagiti amo da. Ah, Saan ka di, senyor? Oh, abay na paulimak ka, senyor. Bidot ka di timbaga? ne, saan Andreo? Husto timbagam. Husto launay. Ngem pangaasim ta saan kayo manen nga agaramid iti dinadarasudo sa banag, ije pagminasan. Nagbaligi ak iti inaramid ko diti pagminasan. Mamati ak akadagiti sumarunong adda. Adda ti saan anasaya at amapasamak ditoy. Gapo iti naramid ko iti maysa kadagiti pangikabkabilan da kadagiti delikado a banag nga aramatin da ditoy. Tinasayaat. Ikaguma akong tirumar ditoy. Sa nabale, taaddan na aramidan. Ket amok nga danto parikot a parnuayan dayjay kadagiti trabahador ditoy. Nangruna kadagiti agtagi ko iti daytoy a pagminasan. Agpasimpli ako niya agturong iti nagdalanak. Naskin a makarwara kong ditoy. Amon boss, bili ba ka talaga dito pagminasan na rinogyan nyo? Apay, Dodoy. Una, gapo ta malaksida makastrak tinugan. At dapay dagiti heavy equipments dito yun. Anya nga iti sirbiti dakil apuunan mi? No saan mi ama aramid ti amin na kayat mi, Dodoy? Sa bagay, pudno day ta, boss. Iswadi kan mas daw. Kanayon mo't nga ibagakin ka. No adda kwartam, sigurado nga adu ti maaramida. Tandaan ang akanayon day ta, Dodoy. Sumip nga tan, ngam rumar kayo pailaan, papa? Kasapulan, imawag ti may sa kadagiti talkakataw iti may sa kadagiti negosyo mi kini Andreo. Adarimso apariko ti Jay, kat kasapulan da kay Jay. Sikat ti makaam mo, papa. Narigat mo't ngagpaiso no saan ka amapan, amang ano dumakkel ti parikot. Naku namon, iha. Aganad ka, papa. Di kagdanag. Awon gayam, ayan ni Claring. Aday di komedor. Kaya't yu taayabak? Saanen? Nas ka na mapanakon, tapno maurno sa dagos no anyaman ti parikot. Sige, patuloy akon. Kaduan gayam kadagiti agpapay dito pagminasan. Ket nila ang Senyor Ismael ti amuda nga amuda, boss. Banagasaan arumbang, Dodoy. Una, nang runa kat masigurado kadakdakkel mo't lang nga amang ti kwartam ditoy. Ngam ni Senyor. Naku namon, Dodoy. Iso arumbang lang met amasansan nga umayak ditoy. Tapno maamuan, dagiti agpapay ditoy no asinoak. Talaga mat, boss. Amom, Dodoy. Kasla kayat ko ti agay ayam. Saan ka mawatan, boss? Anya ti kahit mo asawan? Kasla nagganas nga minti agtali na dito'y pagminasan. Iswa dito'y tapay lang, Dodoy. Agpalabastan iti rabi dito'y. Rabiin, Mindo. Wen nga Rod Marcela, masigurado nga agtigtig na imanan ni Mateo. Sa paila kumata kanayon at tarabayan ti Diyos ti anak ta. Mamati asa na baybay anti Diyos ni Mateo. Nasaya at matno kasta. Tapno mayadayo iti paggad ni Mateo. Ay, huwag nga Rod. Nay, adatatao lang ti asaw.
Mabit lang ta kita no asinaw. At dalakit di umay dito'y balay. Nas ka na makapagsaganak matan. Tapnor marak. Kasi iti sigod. Agdaki wasak. Tabareng no adda ti maramidak. Ket maduktalak no anya at talaga ti mapaspasamak. Kasayaatan mo't laang tagtig na itirabi. Tanawaya ak ama kapagdakiwas. Ken sigurado aman mano ti makadlaw kanyak no itirabi. Numaikanak iti guntaway. Posible ang maduktalak dagiti kayat ko amaman. Ket makaiwayat kaminton iti addang. Kontra kadagiti agtagi ko iti pagminasan. Dakkel ti pamatik. Ano maarami den tirumbang. Sigurado nga agsublimit ten tilinak ken kapya di ti lugar me. Kang runaan ang tikin nga taglawlaw anadadaan. Gapo iti pananglukat ti... Ha! Addalakit di tao iti ruwar diti paglimlimagag akalapaw. Anya ti mapasama ken ni Mateo iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen. Ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalamas, iti panagsarita da Senyor Ismael ken Andreo. Kinunati imun una anasken a mapapigsada pa ti operasyon ti pagminasan. Tapno ado ti mapastrek ti nasao a negosyo da. Kinunapay ni Senyor Ismael a mapasamak laing dayta. No mapapanaw dan dagiti agindeg iti lugar da Marcela. Iti sabali a bangir, kinid daw ni Loretta ken ni Manuel a makipagbantay met daytoy iti asideg ti pagtaengan da Nana Marcela. Ngemsan nga imanugot ti lalaki. Kabayatan na, agsagsaga naman ni Mateo iti panagdakiwas na. Gapo ta simbang manen ti rabi. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Kasayaatan mo't laang tagtig na itirabi. Tanawaya ak ang makapagdakiwas. Ken sigurado aman mano ti makadlaw kanyak no itirabi. Numaikanak iti guntaway. Posible ang maduktarak dagiti kayat ko amamuan. Ket makaiwayat kaminton iti addang. Kontra kadagiti agtagi ko iti pagminasan. Dakkel ti pamatik. Ano maarami din tirambang. Sigurado nga agsublimat ng tilinak ken kapya di ti lugar me. Kang ronaan ang tikin nga hid taglawlaw. Anadadael gapo iti panagluk. Adalaki di tao iti ruwar di ti paglimlimagag akalapaw. Saan arumbang amadlaw dangad da tao dito eh. Narigatan. Amangan no dagiti armado iti pagminasan dagitang. Jak agkirkirin. Sa nabane, tanasip ngat diti kalapaw. Ngam agri damag. Tamangan no kilat kidi asumrek da diti kalapaw. No asino man dagitang. Nauli makiti aglawlaw ti pagminasan, boss. Nang runa kat kaduan dagiti trabahador ditoy, ti agin inanan kadagiti baraks da. Daytoy ti pagsayatan tinaaramid apan naka-opisina dito'y pagminasan. Mabalin ti umyan. Ngam among boss, nadlaw ko anak kapoy dagiti agbambantay dito'y pagminasan. Anya ti kahit mo asawan? Madlawasan anay ruham nga agbantay dagiti armado nga adda ditoy. Amang ano dumtang ti gundaway, nga adda ti makasalisi ditoy. No itadodoy. Jak pay lakayat apakibyangan ti maipapan iti dayta. Amangan no adda ket ti masaw ni Senyor Ismael. Kaya't mo asawan, boss. Ni Senyor Ismael ti aking buyot kadagiti armado nga agbambantay dito'y pagminasan? Iso tinangala ka dagita. Isuasan ko pa ila nga kayat apakibyangan. Jak kayat amabayin na ni Senyor Ismael. Taamangan no addan tukit di masauna. Nauli magkantaglawlaw. Masiguradok nga awanin ti sino man an isarong ditoy. Nalapit ana panunot na. Nga awan mutla ang ti tao iti kalapaw ngayon ko. Iso apimanawan.
Iso na laing ta sa anak latangag sigurado. Narigatan. Amangan met no adda pay lang itaglawlaw day diyang agpalpaliw. Tinasayat. Patuluyek met tagsawar. Paring no adda ti maduktala kita. Ada tataulan ti aso di ta arubayan. Ay, Diyos ko, amang ano da umar arubayan dito'y balay may. Sapay awan dagiti agamak, gaputa agbambantay da. Anya ti rumbang nga aramidak. Nay, nagsardengan ngagtataul ti aso may. Apay nga tan? Ada si Mangpat. Ay, inakitaan. Nay, Manuel anak ko, si kamot gayam ti Simang Pat. Una nang, di magasak dito balay ta, danas kan nga laag. No kasta, si katitataulan ti aso tayaw. Una nang, pasensya ka na, no nalukag kay di pan naturog mo. Kasi tinakunakaon, at dalang umay ko dagasin dito'y balay. Sa dino tinagapuan nyo, Manong. Apay nga ita kayo lang asimbangpat ka ni Dodoy. Agsapan eh. Ada na panan mi. Ket ijay kami na nagpalabas itirabi, ating ko. Manong Andro, saan ka pakibibiyangan ha? Nga, amumot siguro na anya tinapasamak kan ka iti kalabas. Rumbeng kuma asaan kang agpakpakarabi. Kun may sa, amang ano saan pa ang nagimbag iti husto dagiti sugat mo? Di nakpakadanagan ating ko. Sana balit, ada ni Dodoy akadwak. Sana ka man ano. Kastamot lang ti kanayon nga ibagam kanyak idi. Saan arumbag nga agdanagak? Gaputa ka ba ulam asalakniban ti bagim? Ngam, anya tinapasamak kan ka? Ading ko, di nakpakadanagan. Saanin ang maulit dayjay. Ikarikan ka. Sana kun nga agpaggadpay. Kasayaatan siguro akid dawom kinilakay mo. Asaanen ang makipagbantay no itirabi tapno addakad kaduam ije balayo. Ay, talaga nga aramidak day ta Marcela. Nagdanag akidirabi Kunaklakit din no anyan ti mapasamak. Impagarup ko no addakit di umar arubayan at tataulan ti aso may. Ngamnimot gayam Manuel nga anak ko. Solidad. Ay, amom, nagbalinak moten ama nagbutbuteng Marcela. Saanen akas idey anaturudak. Ay, gapulakit di daytay ti mapaspasamak dito'y lugar tayo, Solidad. Saan kamutkit di ama pabasol iti dayta? Marcela. Ngam saan na bale? Mamati ak nga aggibus tumit laeng ti amin ang mapaspasamak ditoy. Kat agsubli ti sigud alinak ken kapya dito'y lugar tayo. Panagkunak barok. Sardengan nyo ti agbantay iti asidag ti pagtaengan may. Anya? Ang tatamin daw. Kasanon no kalat nga agsubli di nakitak alalaki ang naggapo iji balayaw. Agtalek ka kanyak Manuel. Awan ti dake sa mapasamak kada kamay. Tatamin daw. Agbambantay kayo ni asidag ti pagminasan. Mabadnog kayo una yan, no agbantay kayo pa lang iti asidag ti pagtaengan may. Sana bali na mabannog kami, tata. Tinapatagkat masigurado tayo ti talgad yaw. Addan pamuspusan, nga oray saan kayo nga agbantay iti asidag ti balay may, Manuel. Anya ti kahit mo asawan, tata? Adamot silbato nga raramatag saan kaday. No bilang tagpaggad kamay, agsilbato aklaangan tapno mapakamuan kayaw. Ha? Aramatak laangan dayjay, no bilang adda paggad tapno mapakamuan kayaw. Apay anas ka na sumurot ka pa'y lang kini Klaring. Papa, kaasimot ni Yaya Claring nag-tricycle pa laang amapan makitsenda. Iso kasayatan ako yugak laangan, taramatan mintilugan ko. Ibagam man kanya ti agpaiso. Panggap mo ka di manan ti mapanijay lugar dagiti mamirmiraot. Di ka agdanag, Papa. Awan ti panggap ko amapan ita ijay.
Kuyogak lang ni Yaya Klaring. Gaputa siya na kankwa na amapan makitsenda nga agmay maysa. Lukasta, imanubot ni Manuel Mindaw. Word Marcela. Iso ang mabalinta na pakaamuan ni Mateo anatalgedan paaraken kuana nga uray pa'y umay dito'y balay. Juan, talaga ngamin akailiw kun ni Mateo ng anak ta. Kaya't kun amaara ko. Ipalagip ko manan kan ka Marcela Ang mga nuga po itinalaos aragsak mo kat makalipat ka. Saan? Ikarik, Mindo. Malangaruday. Urayan ta nga umawag ni Mateo. Tapno Ha? Apag iso Marcela, umawawagan ti anak ta. Nasayat no kasta, nanang. Maragsakan aklaw na iti kasta anamuak. Naimbag ko na, tanak kumbinser ni tatang mo di gayong mo. Asaan dan nga agbantay iti asidag ti balay no iti rabi ay. Nanang, Talaga nga men apang panunutan mi kini tatang mo ti karadkad mo anak ko. Kan maysa, kailiw da kan atalaga. kasta akmat laeng, nanang. Kailiw kayon kinitatang. No kasta nga ron, makaambukan anak ko Ngumnay, agan nagkalatan no bilang to umay ka dito Uwan nanang. Ala, itadyo ti cellphone kinitatang. Tadapay kayat ko ngay bagakin ko na. Talaga ka di an nakasagana ka ang maisagmak para itikapsat ko? Ha? Ma'am Loretta? Di na ko nawagan iti ma'am. Loretta, kunamlatan. Tanadya kag bidot. Danda ni agkasadaran kayo lang kanimanong ko. Podno dayta. Saan nga agin na dayo ti edad mi kini boss? Boss, gayam ti awag mo kanimanong Andrew. Iso nga min ti mang sosweldo kanyak. Iso ti pagpapayak. Iso arumbang lang ti boss nga awag ko kankwana. Jakon pakibiyangan no anyaman ti awag mo kankwana. Basta siyak, birngasan nak kumalatan. Jak kayat ti maawagan iti ma'am. Matungpal, Loretta. Nasayat. Ita, kayat ko asong batam ti damagakan ka, Dodoy. Nagatang ta ka di amin na nakasapulan iti mansyon, Yaya. Wan balasang ko, nagatang ta aminan. Awanan tinalipatan ta. Nasayaat nga ron. Santa pa'y nga agawid, Yaya? Anya, ngam sa dino ti papananta, balasang ko. Ang mga no makaungat ni senyor, no saan ta nga agsubli adagos iti mansyon. Di ka agdanag, Yaya. Apagbiit ta lang iti papananta. Kaya't ko laang ti mapanagkararag iti simbaan. Mamatiak asa na basta-basta ti kapsat mo, boss. Naturad ni Loretta. Dodoy, nalipatam samat na nakabsat ko na jay. Apay abirbir nga sa matlatan. Pasensya kan, boss. Binilinak ngamin adi na kano kayat timawagan ni ma'am. Bir nga sa kanulatan. Kastaya. Wen, boss. Pasensya kayon. Sana bale, tawag ako. Saanan, Dodoy? Noon niya tibilin na, iso titong palam. Boss. No kuna na, bir nga sa matlatan. Di iso. Ala, ituloy mo ti ibagbagam. Anya ti maipapan ka ni Loretta. Naidumdum mati kapsat mo, boss. Naturad. Ket mamatiak nga danto ti saan anamnamaan amaaramidan na. Kas kumaitian niya. Dayta ti saan ko amay baga, boss. Ngem talaga patsek amapasamak to ti kasta. Amo yun, Nana Marcela. Saan na mapunas iti panunot ko ti mabalin ang mapasamak? No saan latta ang mapatgan ti pagayatan nyo nga agindag ditoy? Anya ti kayat mo asawan, Loretta. Natalgad kayo ita, ta saan a panawan ti matutudo? Ngam kasanon no dumtang ti panawan ti matutudo? Ay, numadanon ti kasta a panawan. Sigurado asumken tinapalabas balasang ko. Saan laang adayta, Nana? Sigurado ang napaggad manen dito lugar yun. Ay,
pampanunutan mi matdayta, Loretta. Anya nga ta, no dayta nga umuna ti saganaan nyo dito eh. Padasak ayo man dayta kinimindo. Bareng no masakbayan nga agpaiso, no anya ti mabalin a mapasamak. Amo kababaan iti pan nakabalin mo. Kat awan ti imposible, Diyos ko. Sapay la ko nga. Tamapat gan amin dagiti araraw ko. Nang runa kat saan apara kanyak ti kinid daw ko. No di kat para iti kaadwan. Dahito iti dawat ko itinaga ni Heso Kristo. Amen. Yaya, umaykan, mapantan. Nalpas ka na nakararak, balasang ko. Uwan, Yaya, agawitan. Ang mga noanyan tumanan ti kunaan ni Papa, no masikuran nga agururay kadata. Iraman na kan tumanan nga ungtan gapo kanyak. Ala, mapanta nga rodan, balasang ko. Masikuranak nga gurura iti resulta ti naramid ko iti nakapuslitak asimbrek iti pagminasan. Apay nga nga awan pay lang ti resulta day jay. Rumbeng ko mga addan tinapasamak iti pagminasan. Manipod dito ayan ko. Makitak dagiti armado a kampante nga gronronda kadagiti pistoda. Asla awan mo't apulos ti pagdanagan da. Saan samot ang nagkuriti na ramid ko ijay idi nakapuslitak. Sana mapandetoy. Iso akasayatan no ikagumaak ti mapanmanan iti. Ha! Anya ti mapasamak, iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!